Ya kalau ditutup ntar nggak bisa baca dong, Bu. Sekarang adalah pelajaran bercerita. Dalam bahasa Inggris disebutnya conversation. Conversation. Sesen. Kompor session. Sekarang kompor. Kalian harus bercerita apa saja dalam bahasa Inggris. Oke? Cerita mimpi semalam boleh nggak, Bu? Cerita mimpi Cerita semalam. Apa saja dalam bahasa Inggris. Eh, you, Omes. Ibu manggil saya. Bukan, sepatu bot. Ya, kamu. Saya Ayo, pakai sepatu bot, eh. Sepatu bot. Ada. Omas berdiri. Belum, muka lu kayak sepatu bot. Eh, lu ngatain mulu. Ada. Ayo, berdiri. Bercerita tentang apa saja. Mau cerita apa saja? Si Pitung, si Kancil, si Boncel, atau mungkin kamu mau bercerita tentang bibir yang monyong itu? Bu, bu, silikon, Bu. Silikon, silikon. Dasar lu bule ketek. Sembarangan lu. Eh, ibu nggak boleh begitu dong, Bu. Itu namanya penghinaan. Masa bibir saya dikatain? Ntar ibu kalau saya katain lagi baru nyaho. Eh, kamu mau ngatain apa? Mau nyela apa? Tuh rambut ibu kayak tikus kecebur. Udah, cepet. Ngapain sih, Bu? Cerita in English. Cepat. In English. Yes. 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 And so on. Lu ceritanya sambil bawa linggis. Emang gua maling? Sembarangan lu. I want, I... Ya, makasih. Kok dari tadi I want mulu, lu mau cerita bibir lu digigit tawon. Eh, lu orang gua bilang dulu tuh, Bu. Masa Bu bisa jadi nggak konsentrasi dong kalau diledek-ledekin terus. Nggak mau saya, nggak mau. Jadi, nggak mau. Ya, udah duduk. Omas duduk. Duduk kamu nggak bisa aja bilang pakai acting. Emang saya nggak bisa. Next, Madi. Next. Oke, come on. Saya, Bu. Ngeledek. Siapa yang ngeledek? Gua cuma begitu doang. Ya, Kalau sini gua masih sekarang mending deh. cerita. Ladies and gentlemen, yang punya penyakit kudis, gosokin kantong semen. Eh, gosok aja tuh tangannya tuh, gosok. Duduk, kamu memang. Coba sekarang. Ya, yuk, yuk. Cepat. Ah, sok mana? Aduh. Dehem mulu. Yeah. Kayak mau pidato. Once upon a time, there's a beautiful princess who lived in a faraway castle. She's very beautiful. She sleep all day long, and then what does she do? Yeah, she go to the mall. She go shopping, and then she, what does she do again at night? She go to the discotheque. Stop, stop. Saya begitu dong, panjang lebar. Ya, Ibu. Kenapa jadi kamu lebih pintar dari saya? Duduk. Duduk. Tidak boleh. Buat nggak nih? Eh, kamu siapa? Nyelonong-nyelonong. Saya lagi ngajar di sini. Hah? Siapa kamu? Calo gambir, Bu, calo gambir. Dia yang suka jualin tiket kereta api Laporan tuh. dulu kamu siapa? Eh, orang coklat baru datang diomelin, eh. Laporan. Dakocan. Iya, Laporan. Loh, saya kehilangan apa? Saya lagi ngajar di sini. Ini kelas bahasa Inggris. Saya guru bahasa Inggris. Laporan kamu siapa? Udah terlambat datangnya. Nama? Now. Hei, nama now. Ini bahasa Inggris, tolol. Iya, tapi nama now. Bego lu. Sekarang jam Nggak, berapa? aja, nggak. Gula Jam aren. berapa? Kamu terlambat. Kamu terlambat datang-datang nyelonong push up. Ayo smoking. Ayo. Yes. Sok. Nih, mata keranjang nih. No. 3 tahun bahasa Inggris. You name? Yes. Sarah. Robert. Robek. Begitu siap. Up to you man as. Pintu. Ya. Jedor. Eh, jedor. Ini nanya sama siapa Emang sih? cocoknya kalau preman didor. Ibu yang bener apa, Ibu? Pintu itu bahasa Inggrisnya door. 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 Hei, Indri. Indri. Iya, Pak. Sini lo. Ada apa lagi nih? Eh, apa yuk lu? Apa yuk lu? Lu kagak. Diam lu. Oh, no. Eh, sekarang, Po. Jangan sekarang. Eh, lu udah berapa bulan gak bayar kontrakan? Waduh. Lu bilang, ha, lu guru bahasa Inggris yang benapit. Apaan lu? Ini bahasa apa? Ini bahasa Inggris model baru. Eh, diam ya. Lu gak tahu lu. Lu gak tahu saja ya. Marah-marah. Enak bener lu. Muridnya banyak nih, Po. Bakalan ada pemasukan nih, Po. Pemasukan apa? Lu udah 6 bulan gak bayar kontrakan rumah. Hah? Mau gua bubarin nih lu tempat lu? Ya, jangan, gua jangan dibayarin. Saya udah bayar uang 15 tahun. Ini biskuit saya buat tempo aja deh ini nih. Jangan marah dong, jangan suka begitu dong. Kan Eh, kasihan ibu guru. Curut, lu jangan ngomong curut. Udah curut duduk deh lu daripada dicela mulu, kasihan. Di sini. Curut. Ngapain di sini? Lu kok ada di sini? Belajar bahasa Inggris kursus sama ibu. Pak, ini murid saya. Ini guru lu. Ngapain? Kok cuma marah-marah sih dia? Ini rumah-rumah gua, tempat gua udah 6 bulan gak bayar kontrakan. Gua yang Hah? punya Anjing, jangan gitu dong nanti. Kenapa? Beasiswa ke luar negeri. Lu kalau belajar bahasa Inggris ini bisa keluar negeri? Bisa. Ntar gua lu aja, ntar gua lu aja. Iya deh, jadi TKW nggak apa-apa. Enak aja lu. TKW. Dia murid saya. Oh, murid pintar, paling pintar. Paling top. Paling top. Iya. Oh, ini murid lu juga? Iya, kok kita juga murid lu. Aja lu ngikutin. Saya juga muridnya, makanya jangan dibubarin. Aneh kan udah bayar buat 15 Saya juga tahun. muridnya. Ini murid juga? Iya. Nggak ketuaan ini. Ketuaan. Eh, udah. Ya. Kalau emang ponakan gua belajar di sini, gua kasih waktu lagi. Ya, Pak. Tapi awas, lu kagak bayar selanjutnya, gua berhentiin nih, gua tutup nih usaha lu. Jangan, Po. Pasti bayar, Po. Benar ya? Iya, benar, Po. Bu, Bu, kalau mau pulang, bawa aja ke kulkas. Bukan lu. Ini bukan kulkas, ini mesin cuci. Ini bukan, keganjang tahu. Up to you. Oh, Epilepsi, no epilepsi, epilepsi. dulu dulu.